Kwĩthĩwa kĩũnengeleelyo vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo ala tũmanengie wito nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe Mwalyo kũkũlya ekali ma Masinga masũvĩe mĩlatĩ ya maendeeo. Mũnini wa ngavana Masakũ kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvalũkya kĩsomo. Silikalĩ nene na ya kaunti ya Masakũ kũkwata mbau kĩsomo kwa onthe. Na asyai sukulunĩ wa Mũlĩlĩ Makueni kũkũlya silikalĩ ya kaunti ĩmaakĩe ilasi sya ECDE. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, o tondũ twĩkaa, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye, kwa woni waku, silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩvĩthya mwene nthĩ yĩla ũkwosa kĩvandĩ ĩtina wa kĩla ũnaĩ nakyo kwaa? Kwa woni waku, silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩvĩthya mwene nthĩ yĩla ũkwosa kĩvandĩ ĩtina wa kĩla ũnaĩ nakyo kwaa? Tũma ũsũngĩo na woni na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩtwĩthĩwa tũyosa maũsũngĩo maku. Na twĩambĩlĩlya vilingi, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ayasya kana Kenya yĩendee naĩ. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kũya Ulu Kilome, kauntinĩ ya Makueni, Kalonzo nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo Kenya yonthe kwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto 2027, ayasya kana matukũ 10 mwai ũũ nthĩnĩ wa ũmbano mũnene wa kyama kya Wiper nũkanengane mwolooto wake. From our leaders. We also cannot leave you behind. You have a role to play in the project. You have got to envision. Wakati tukisema hii serikali iliyopo mamlakani imeshindwa na kazi, sio jambo la kimzaha, sio kwamba tunachukia yeyote, lakini wengine wetu tumekuwa katika uongozi na tunajua nchi ikienda mbaya. Kwa hivyo tukisema one term, mtu asione kama kuna ubaya. Juzi watu wa Malawi wamemfanya rais wao Chekwara. I think that's the name. Chekwere. Amefanya one term. Kule Botswana amefanya one term. Imekuwa kama ni mtindo sasa wa Afrika. Kiongozi akishindwa, wananchi wanafanya kwa njia ya huru, bila chuki, kumwambia, "Enda mapumzikoni, umeshindwa na kudhibiti nchi." For the sake of this nation, I want to suggest that we all hold together and make this administration absolutely one term in round one. Sasa Kenya ipone na watoto wapone. Kila kitu kimeenda kombo, elimu ni kombo, mambo ya afya ndio hiyo kombo zaidi, ufisadi ndio huo, pipeline yenu hii inapitia hapa inauzwa. And again I repeat, if you are an investor and you are approached by this administration ati uweke ununue Kenya Pipeline Corporation, usijaribu, because we will reverse that thing. Mungu akitujalia, next Friday tutakuwa na kikao maalum cha wana kongamano ya wana Wiper Patriotic Front, and what I will speak there will give clear direction. Hata nyinyi mnasema ni one term. Harambee! Harambee! Asante, amesikia akiwa State House ya kwamba yeye ni one term. Sababu anaangalia hii maneno. Mahali Kalonzo anaenda, anaangalia asikie ni nini itasemekana. Kwa hivyo hiyo imeenda, tutafuatilia kotini, Your Excellency. Kuna mashida nyingi ambayo imekumba nchi. SHA imeanguka, haijafanya kazi. Imefanya ama haijafanya? Imesumbua watu bure. Walitengeneza mtandao ya 104 billion, kitu ambayo haingetoka bilioni 1. Sasa mpaka sasa tumechanga tu, imefika 76 billion. Wakenya wote maskini na matajiri wanatoeshwa pesa hapo, inaenda kwa wezi, sababu hiyo mtandao haikufanyiwa procurement, fanywa direct, na hiyo ikasema, ikakuwa ni kitu moja ambayo haikuendelea vizuri. Protocol observed. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũyumbe wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwakũlya ekali ma Masinga masũvĩe mĩlatĩ ya maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ĩla yĩvo mateũsisya ivathũkany'o sya kĩũteti. Aineena ĩsesonĩ ya kũaany'a lĩu wa ũtethyo kũũya Kĩthioko kauntinĩ ya Masakũ, mũyumbe ũũ nĩwaelesya kana nĩwonete maendeeo manene kuma yĩla wambĩĩie kũthũkũma na silikalĩ kwa ĩvinda ya myaka 3 mĩvĩtu. Ĩngĩ nĩwasya kana kĩla kĩsio nĩkyaĩlĩte kũkwata mbau vala ve maendeeo, aikany'a ekali mevetane na ũteti wa mũaanĩko. Ben Musa wĩ na maũvoo. Mũmbunge Mwalyo aineena na ene nthĩ ma Kĩthioko na ala mevikĩte nĩ kwondũ wa kwosa lĩu kuma kwĩ silikalĩ, nĩwamathuthya ene nthĩ kwĩthaa na mũtuo wa kwĩtĩkĩla na kwosa ũtethyo kana maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ĩla yĩ vo, nĩkwĩtha noyo yĩ na malĩ. Kĩla mũndũ w'onthe endaa vala vaumaa kĩndũ akaetee andũ maũ? Make. Vala vate kĩndũ vai mũndũ wĩkaa ata? Ũvendete. Kana ti w'o? Kwoou, sua ũla mwĩĩw'a mũndũ amwĩa kana nĩ mũkakũnĩa Ruto kula, mwasye, "Aiee, ũmanye malĩ yenyu yavika ũva." O na kava ũkasya, "Ĩĩ," nũndũ ĩĩ ndĩ kyaũ. Lakini mwaweta ĩkoswa nĩ kamera. Eh? Ni tabia mbaya. Tabia mbaya. Fees ũla w'onthe mũkũĩva school fees, uma va? Valavala ila syonthe iũseũvw'a, uma va? Masukulu ala tũkwaka onthe mauma va? Kwa mũsumbĩ nĩ Mwalyo. Mũseũvya ũyũ wa mĩao nĩwaweta kana ambĩĩe ũthũkũma na silikalĩ kwa ĩlungu ya myaka 3 yu, nĩũetete maendeeo moneka vaa Masinga, ũvathũkanu na yĩla ũnatũaa ngalĩkonĩ ya ũlei. Ithyĩ tũthũkũmaa na mũsumbĩ nũndũ nĩwe ũtethasya andũ. Myaka ĩsu 3 nthũkũmie na mũsumbĩ nyie, nũndũ nyie Mwalyo nĩ independent. Syĩndũ ila nathĩtwe syĩkũka kũũ, na imwe syũkĩte already, nĩ mbingĩ mũno. Paa kwa Amuri Farm, kwa Madam Ndilo vala ũtwĩe, kana vala ũsyaĩtwe. Vau tũnaakie valavala ya kĩlomita 14 ya lami na yathela, nĩvo mesĩlaa yu. Kuma Amuri Farm kũthi Mananja na kũthi kwa Mũthiki ya Kĩvevelo. Nĩmwaelewa? Myaka ĩla nekalile opposition 2017 mpaka 22, ona inchi ũmwe wa lami ndyaanewa. Nũndũ naĩ opposition. Opposition vaithwaa kĩndũ. Silikalĩ noyo yĩ malĩ. Mwalyo nĩwaweta kĩla mwene nthĩ ta wendaa vala ve kĩndũ. Kwoou aimenda maikakengwe nĩ ateti ala meũka moko mathei. Nĩ kana mũmanye Mwalyo silikalĩ. Keka nĩ opposition, Gachagua nĩ kĩndũ. Ethooka akaneena nenyu akamũtia mwakĩlĩte ngelemende ya problem ĩthooeie. Kana nĩw'o? Problem ĩthamya. Lollipop. Kana ũkethĩa vai kĩndũ ya eka lollipop. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mosau. Tũisonga na mbee, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwatũla mũtĩ atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kwa kũvalũkya ũthũkũmi na mũno kĩsomo na ũiiti. Aineenea kũya kanisanĩ wa Katoleki Mũkengesya Matũngũlũ, Mwangangi aweta vai vata atongoi kwĩkũna kĩthũi ĩũlũ wa maũndũ ala mekĩte na maĩlĩte eteela mwene nthĩ aneene ĩũlũ wa ũseo wa ũthũkũmi vate kwĩkathĩĩa mwene nthĩ aendee na kũũmĩa. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Aineena ĩtina wa ũkũsĩ wa kyathĩ kya ũvingũa wa parish mweũ ũla wĩ kĩsionĩ kya Mũkengesya kũya Malaa kauntinĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, do hereby erect the parish. Francis Mwangangi nĩwaweta kana nĩ ũndũ wĩna makũlyo maingĩ kwona kĩsomo kĩendeea na ũkũnĩka na mũno mũno nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ. Ũneeni ũla waendany'a na Bishop wa kanisa wa Katoleki kauntinĩ ya Masakũ Norman King'oo aimenda amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito na kwĩthĩwa kĩsomo kĩkumbĩlĩtwe nĩ ũito mwingĩ. Saa hii wazazi wengi nawaona hapa, wale mko na watoto wako public universities, tunajua kuna elimu inaendelea na imekwama na watu wanaendelea kutembea. And that is not easy. It is possible, we have seen it. And we have met people working in all manner of places. So wale tuko shuleni, the future is yours, you still have hope. Kuna shida, vile mheshimiwa amesema, katika hiyo sekta ya elimu, sitaki kuingilia, but that's where we find ourselves. Work hard in your studies. Pass your exams. What follows, if you do your best, God will step in. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Please work hard. You never know who is going to come. There are good people in this world. So Mwangangi nũendee na ũmakũlya atongoi kũeka kũkũna kĩthũi na kweteela meko ma ũthũkũmi woo moneke nĩ mwene nthĩ, vate kũendeea na ĩkathĩĩa ĩla mwene nthĩ ũendee na ũvinyĩĩka kana maũndũ ta kĩsomo maendee na ũvalũka. Na viongozi, stop chest thumping, saying, "Nimefanya hii, nimefanya ile." Wacha mwenye nchi, wakati wake utafika, usemekane umefanya ama hujafanya. How do you claim you are working when students' education sector is almost collapsing? I'm wondering, suppose Catholic Church and other churches did not invest in education, where would this country be today? We pray that some of these things do not happen because they hurt us, they hurt the citizens we are seeking to lead. Let's fix our education because that is the only way we can transform this country of ours. Ĩngĩ Mwangangi aendee na ũnengane ngelekany'o ya ũvalũku wa silikalĩ mũvĩanĩ wa ũiiti, ũla wetawa Laniesha, atwaendee na ũvinyĩĩa silikalĩ mbingĩ na mũno mũno sya mĩtiũko ila iteũkwata ilovia mbĩanĩu sya kũũngamĩa maũndũ ma ũiiti kwĩ mwene nthĩ. In many counties, unaenda unatibiwa, including in our own county, unaambiwa, "Wewe lipa SHA, enda utibiwe." Ukitibiwa, umeenda. Ukienda, ukikuja kuuliza kulipwa ile fedha, unaona mahospitali mengi in our republic, they are collapsing. Why? We are not being paid for what the services being offered. So, unapata area moja inasemekana inafanyika kwa sababu mgonjwa anaweza enda atibiwe. Lakini hiyo hospitali, it is not being compensated the way it should. That is another challenge. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, nũendee na ũlota vata wa silikalĩ kũthũkũma isio syonthe na wĩananu. Vaa nĩnengane ngelekany'o na vata wa kwĩana kĩsio kĩĩ kĩ ũkwati, ũndũ ũla ũkatonyeka kwĩsĩla malelũ maseo ala matonya ũkwatany'a isio ithi na kaũntĩ ya Ilovi. I think the new parish, as much as we are also trying, we assist each other to grow, because when you grow, our diocese grows, our faith grows, and our country grows. Let's adopt programs that are going to help our country and our area and our parish and our county. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Si tumepata parish? Nikishatangaza hii. Twĩlekany'a na maũvoo asu, silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ mũvĩa kana mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o nĩyĩendeeye na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya vaa Kenya nĩmakonw'a maũndũnĩ ma maendeeo na kwĩtha matonya ũkwata maũthũkũmi nginya mĩtandaonĩ vate kũnyamaa. Kwĩanana na mũandĩki nzamanĩ ya maminista Mercy Wanjau nĩ kana mawalany'o asu mekĩĩtwe nĩ silikalĩ o na kwĩsĩla kwĩ mĩtandao ya kũtetheesya ene nthĩ. Maneena ĩvindanĩ ya kũvingũa kwa nyũmba ya masomo kana library yĩ mwanya kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos Technical Institute for the Blind, Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mercy Wanjau ũnaneena kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Machakos Technical Institute for the Blind nĩwaelesya kana nĩmaminĩte kwĩkĩa mawalany'o onthe ma kũtetheesya andũ aa mekalaa mamutha me mwanya na kũĩkĩĩthya kana nĩmetha maikwata maũthũkũmi onthe ma silikalĩ kwĩsĩla o na nzĩanĩ sya mĩtandaonĩ. That no one, regardless of their level of ability, is constrained in accessing services provided by government. And we are working to ensure that all government websites are fully accessible to persons with disability. So, as we launch this library today, we must remember that this is more than just an investment in infrastructure. It is an investment in potential and equity. We reaffirm that no barrier should stand between a learner and their dream. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa minista mũveani wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Consolata Mũtĩsya, ũla nake waelesya kana ve na vata wa asyai kũendeea kumĩlya syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya masukulunĩ aya nĩ kenda ikwate masomo ta syana ila ingĩ. Listening to me. Wazazi wale wetu wa Machakos, wale wanaweza kuwa wakinisikiza. Hawa watoto ambao wako na disability si watoto wa kuficha nyumbani anymore. And I'm happy wazazi wa Machakos wale wako na watoto wako na special needs wamewatoa nje wakuje wapate elimu. There was issues of watoto wanafichwa. I want to urge you to bring out your children so that they can get the best education which the county government and the national government can offer them. Wewe ukificha mtoto ako na disability, you are being unfair to that child because that child has no future. But tumeona watoto hapa who are very courageous, who can even sing, they have all the gifts. So bring watoto wenu kwa mashule zetu. Maneena ĩvindanĩ ya kũvingũa kwa mwako wĩ mwanya wa masomo kana library, ĩla ĩkethaa ĩtonya ũtetheesya andũ aa mekalaa na mamutha me mwanya, na ĩla yambĩĩw'a nĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ. A library that has a section for the regular who can go straight to the shelves and pick the books that they are looking for, and another area for those with visual impairment that should be blessed with computers that already has the resources that they are looking for. And we've seen that we are in that progress. It is work in progress. That is why we are calling it phase one. And then through their Rotary clubs only have friends. And among themselves, they are friends. They donate, they contribute from their own pockets. It is not a funded entity. Term. And what we've seen today is phase one of the opening of the library upstairs. And I would recommend everyone go upstairs and see what has happened over there. There's approximately 2 million shillings worth of equipment up there. That includes the desktop computers that you've seen, the readers, the braille papers, the talking calculators, and indeed many, many areas of education that are covered up there. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos Technical Institute for the Blind, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Asyai ma sukulu wa mũsingi wa Mũlĩlĩ wodinĩ ya Makĩndũ, ĩla yĩ kauntinĩ ya Makueni, nĩmenda silikalĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo kwaĩlya myako ya ilasi sya ECDE ila maweta iiũnenga mawĩthyũlũlũko metheanu ma amanyĩw'a moo kũkwata kĩsomo. Maineena na kameme kaa, asyai asu nĩmatũla mũtĩ MCA woo Steve Nzivo Kilonzo, ũla waweta ta wathanie kũsukuma kũĩkĩĩthya ilasi isu nĩsyaaĩlw'a, ĩndĩ mwaka ũmwe ĩtina wa watho ũsu, vaingwa ĩtambya o na yĩmwe yaaĩsa kwoswa. Ken Mũlinge na maũvoo. Josephine Ndolo na Mary Nzangi nĩ asyai ma amanyĩw'a ma ECD sukulunĩ wa mũsingi wa Mũlĩlĩ wodinĩ ya Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, vaa maitũlasya thĩna ũla amanyĩw'a moo methĩĩtwe mayĩsĩla. Twĩ na thĩna wa kĩlasi kĩĩ kitũ kya ECD. Kĩna kĩvumbi kingĩ mũno, na syana sitũ syoka syĩthambĩte syũkaa silye mũu vandũ kwa o kĩla mũthenya. Aya, mĩvuko yoo vai vandũ meia. Kwoou twĩ na thĩna wa kĩlasi kyukyu. Tũkakĩwa kĩlasi kyukyu na tũyakĩwa sitoo wĩthĩa ithyĩ ta asyai twethĩa twĩ na mũuo, nũndũ ithyĩ tũyĩthĩaa twĩ na mũuo ĩla syana sitũ syũsomea kĩlasinĩ kyu kĩilyĩ ũu. Syana sitũ nĩsyĩnũkaa syĩna kĩtoo, syĩna kĩko, o ĩthĩ ona tũtĩĩanĩe, nĩkwĩtha MC waitũ ona ndashughulĩkaa na ĩ sukulu. Kwĩanana na asyai nĩ kana mwaka ũmwe mũvĩtu MCA woo Steve Nzivo Kilonzo nĩwathanie kũlikĩla katĩ kũĩkĩĩthya ilasinĩ syakwa, ĩndĩ kũvikĩa oyu vaingwa ĩtambya waaĩsa kwosa. Twĩna ĩvinda kuma twala kwakĩwa kĩlasi kĩĩ kya ECD nĩ MC witũ, ũla nĩ details. Twaĩ nake vava ĩvinda twa lonjiwa ilasi nĩ MP witũ, na anengelilwe nĩ MP wĩa ũsu wa kũrenew kĩlasi kyu. Na nũndũ tũyaona ĩsa kũka na kũsisya na kũtwakĩa, twĩmũrequestia tũmwĩe kĩlasi nĩ kĩthũku, syana syĩsomea vo nĩsyũkua mowau. Nũndũ sikuĩte mowau, vaingwa store nzeo ya mwalimũ kwia materials ma syana mosoma. Tũmũrequestia tũkatĩĩa twakĩe kĩlasi, wĩthĩe syana sitũ syoka vu nũndũ no syana nini, siũkua mowau vu sikĩsoma. Na vaendee ũu, twĩtũnga mũvea amina kũtwĩkũ. atũsindie naĩ. Syana syĩsomea vu nthĩnĩ ve na itoo. Ĩse kwĩthĩa kana kaisoma kaikũlũkũlwa nĩ kĩtoo, ũndũ syolikũlwa kĩtoo imwe sikwatwa nĩ ivũi, ikua. Na nũndũ nĩtwathĩtwe kĩlasi tũsomew'e, nĩkũlya anini maitũ moke matũsomesye ilasi isu syĩthĩwe syonthe, syana sisomee syĩ na itoo. Vala maisya ũndũ masukulu angĩ ma ECD kaũntĩnĩ ya Makueni mena ilasi mbaĩlu sya kũsomea syĩ mamwenda MCA woo e mwamba na mũvea wa kĩsomo silikalĩnĩ ya Makueni kwosa ĩtambya ya kũkĩthya ilasi nĩsyaseũvw'a nĩ kana kwĩtana amanyĩw'a moo ala maendee kũnyamaa. Kana yu kĩlasi kĩĩ kitũ nĩkyaĩle kwakwa kĩlasi kĩseo, nũndũ yu twaisye masukulu ala angĩ mena ilasi nzeo sya ECD, na mena mpaka ma project ma mĩsoa, syĩndũ syonthe ila syaĩlĩte ECD, na ithyĩ twĩ nasyo. Kwoou twĩkwĩaa o silikalĩ witũ, anene maitũ, na mũnene wa ngavana, moke matũseũvĩsye, nũndũ mũno nĩtwĩsĩ ECD ĩtaĩ nthĩnĩ wa silikalĩ wa ngavana. Matũseũvĩsye kĩlasi twĩthĩwe na maendeeo. Sukulu ila ingĩ no ngwona masukulu amwe maendee nesa, masoveew'e nesa, ngesa kwĩthĩa kana kaisomea kaĩ na mathĩna. No ngũkũlya kũu kwitũ Mũlĩlĩ, tũtonya ũseũvya ilasi ta masukulu ala angĩ maendee na ũseũvĩw'a nesa. Mũtongoi TV kuma Mũlĩlĩ, Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlĩi Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na livoti ĩsu yake Mũlei Mũlinge, tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩla yĩkũlĩtye, kwa woni waku, silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩvĩthya mwene nthĩ yĩla ũkwosa kĩvandĩ ĩtina wa kĩla ũnaĩ nakyo kwa? Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩũkũlya, wende na ũtũma ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tĩminũkĩlĩlya nĩtwĩtha tĩyosa maũsũngĩo maku. Twendete ũthyũmũonĩ nĩtũsyokethetye. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe Matũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaelesya kana ũthũkũmi wa myaka 3 ũnaĩ wa kwĩkĩa mĩsingi, na nĩ lasima tũvĩndũe ũndũ tũtwaĩĩsye maendeeo vaa Kenya. Nĩwaelesya mo ta atongoi nĩmo mavalũkĩtye nthĩ ya Kenya, na Kenya ndyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩwangonĩ kya third world. Aneena ndeto ii kyathĩnĩ kĩmwe kanisanĩ wa Pentecostal Assemblies of God kũũya Nyang'ori, kauntinĩ ya Vihiga. Radio station, the TV station, and also the executive. It is us as leaders. Sisi kama viongozi ndio tumeangusha taifa letu la Kenya. Kenya should not be a third world country. We are squarely responsible for where Kenya is today when others have left. And we cannot continue. Mimi nimesema liwe liwalo. Hii Kenya lazima tuibadilishe. Hatuwezi kuendelea vile tumekuwa miaka hii yote. Ama nyinyi Wakenya mnasema tuendelee vile mambo hii imeendelea miaka yote? Kuongea tu, hakuna kitu inafanyika. Hiyo kazi yote tumefanya ni awamu ya kwanza. That is phase one. That's just the foundation. Bado tuko na kazi kubwa ya kufanya ili Kenya hii ibadilike. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, na niwaulize zaidi hawa viongozi wenzangu. I have taken time to speak to all members of parliament in caucuses because we must change how we are driving the development of this country. We cannot continue with the average. We cannot continue with the usual. We cannot continue with the ordinary. We need to up our game, raise our standard, because Kenya must achieve a first world country status. We cannot continue to be in the third world. Nyie mnanielewa? Nawaomba hasa hawa viongozi wenzangu, shida hapana wananchi hawa, shida ni sisi. If Kenya does not make progress, we are squarely responsible as leaders. And that is why I've taken time to speak to these good people, my colleagues, leaders in Kenya, because we must change this country. Tũisonga na mbee, Seneta wa tene Masakũ Johnson Muthama Nduya nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kwa oyu ĩmũkwate mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ĩndĩ ĩvindanĩ yũkĩte akethĩwa ainengane mwelekeo wa ũsumbĩ. Easya kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ ti ũndũ wĩ laisi, ndeto ila waneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaĩwe kauntinĩ ya Masakũ. Ũla ũtwaĩtwe nĩ mwanae ũsyaĩtwe. Asyai asu methĩtwe ndiũti kwanza ũmũnthĩ wa kĩndũ wĩlekeiwe kĩseo thengeea mũtumĩa avo ũsyaĩtwe, asyai make na timu ĩsu kaiwa watwĩa eka. Tuko na in-laws, athoni. We no na mbweteele ngwĩw'a mũineena mũkasya kwĩkwa, Kalonzo nũkwĩtya, sijui ekwatana naũ, sijui ethi kwĩka ata. Nyie ngamũneenia nĩmwĩa atĩĩ, kura ii syĩiũna. Nũndũ nĩnĩsĩ ũthima, na nĩnthimaa nesa. Na Ngai ndaambata woni ũsu. Nĩmũtũngĩaa Ngai mũvea nũndũ nũnengae. Kĩvĩla kĩĩ, kĩĩ kya president kĩĩ, kĩĩ kĩvw'aa ũtũmũ ende ũkaete mũnyambũ wĩ thaũ. Kũai metho mũsisye kũla mũendete. Nyie noona ve yĩi maendete, nũndũ ĩtũsyaanĩw'e ngamũkũna kĩtui nĩmwĩe, avai ĩĩ, paa ũũlika ĩĩ, talika ĩĩ, no Yesũ yu. Ĩtu ũla ũtwaĩtwe nĩ mwanae ũsyaĩtwe. Asyai asu. Na tũilika mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ ma mũvĩla kana Ngavana Wavinya's Cup third edition kwĩa inengo syoo na ila matonya kwĩkwatya mathayũnĩ moo. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kenya na Onesmus Situo nĩ kana mathaũ aya maende kũete ũtalo mũnene wa mũika vamwe na ve waĩlu wa mũika maende na yumĩle kwa wingĩ kwĩkonya na mathaũ aya. Kĩ kĩlelo kĩnene kya kũya inengo syoo na kũsyumĩlya kwĩmanthĩa nzĩa sya kũkita na maũndũ ma kĩmĩkalĩle. The first week was quite well, the second week better. Now we are seeing things are working very, very well. We are seeing the turn up has increased very much, and we urge all the players, fans, to come up in good numbers, that this is the only way we can empower our youth. As we usually say, the theme of this third chapter is greening the future, empowering generations, and also making sure we unlock the potentials of our youth so that they can go places, they join the higher leagues in higher levels, they join some other clubs, and that way we'll have, like, try to curb the poverty, because we are not taking games as games. This is a hub of investment. Amwe ma ene ianda ala makwata mũvango ũyũ mbau maikũlya amũika kũendeea ĩvatha na mĩtuo mĩthũku na kwĩkonya na maũndũ ala matonya kwaka mĩĩ yoo kana inengo syoo. We are partnering with Machakos County during this Governor's Cup, and our role is to make sure that we encourage the youth to participate in sports activities so that they can improve their mental health and so that they can avoid engaging in activities such as drug abuse that can affect them negatively. In the process, we're also doing screening for blood pressure, we're also doing screening for common surgical conditions, and finally, we're offering first aid to the participants of the events should somebody sustain an injury. And we have been partnering with the county, and we look forward to strengthening that partnership. Also to discourage the youth against consumption of alcohol and other illicit drugs, because they damage your mental health, they damage your physical health, and they lead to several medical complications over time. And I encourage the youth to make sure that you participate in physical activities such as sports, like this football tournament that has been sponsored by the governor, so that you can get a constructive way of occupying your time. Na sisi kama shirikisho letu ni kuhakikisha kwamba sheria na masharti ya FIFA na CAF na FKF rules zinafuatwa, na vile tunaona hii standard imeinuka, watu wameendelea kuelewa hii sheria, na tunataka tushukuru the Department of Sports and Her Excellency Wavinya Ndeti kwa kuleta hii michezo mashinani kwenye across the 40 wards. Na pia sisi kama FKF tuko hapa kuhakikisha kwamba marefari wetu wanawajibika. Ũtena kũya inengo mathaũ aya mena ũlany'o wa kũete ĩngĩ ene nthĩ kana amũika vamwe maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta ũvandi wa mĩtĩ, kũmanenge maũtao katĩ wa maũndũ angĩ ma vata. Woni wa mama nĩ mũseo wombany'a mũika vandũ vamwe. Kwĩthĩwa mũvĩla ũũ, andũ ala mombene vaa na ingĩ, na kũla vandũ vonthe kĩla mũndũ e busy, vai mũndũ wĩseka naĩ. Duration kwanza ĩno ya weekend ĩ. Kuma tũtũĩane mũvĩla wa mama, nũtũngĩanĩte andũ vandũ vamwe. Networking, andũ maketha maimana na maitinda vamwe kwa ĩvinda ĩasa. Kwa mũthenya ũmũnthĩ na ũnĩ, ũu twĩtinda na furaha mbingĩ. Kwĩthĩwa timu ila syĩ vaa, syũka, mũndũ okĩte esĩte mimi. Ũu nĩ ũseo. Tũfurahia o kĩu. Na nĩngĩendeea. Na ya nũndũ othe vatonyeka ũtwĩkĩa mala elĩ kwa mwaka. We are doing tree planting. We are doing tree growing. So you'll find, like, you see there, guys are planting trees that we can also green our future, empower our generation in that matter. And we're also doing voters registration, ID registration. We're also doing HIV AIDS awareness. We're also having some counselors who are talking with our youth matters, mental health, GBV, etc. Mũtongoi mathaũnĩ Matũngũlũ Nyeni Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ tio mathaũnĩ, mafans kana mashabiki ma timu wa Chelsea nĩmetha maingũlya ĩndĩ nĩ kenda nĩtavany'e ĩthaũ yathela ata. Na ĩndĩ Chelsea nĩmakũna Liverpool mbao 2 kwa 1. Mbao ya mbee yavingwa nĩ Caicedo mwendonĩ kana ndatĩkanĩ ya 14, ya kelĩ yavingwa nĩ Estevao ndatĩkanĩ ya 5 ya kwongeleelwa. No ngalĩkonĩ ya Liverpool, mbao yoo yavingwa nĩ Gakpo ndatĩkanĩ ya 63. Ĩthaũ yĩu yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Stamford Bridge, na ĩndĩ mafans mambĩa, "We are the Blues." Na ĩndĩ nĩ saa 4 syatilĩka ndatĩka 6, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo wa ĩtooni. Nyie Caroline Mweni wa Mũteti ngĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko kwa onthe ala makwatĩanĩa na kũĩkĩĩthya kana vilingi nĩwooka sawasawa. Nĩnamũtũngĩa mũvea, na kwa vamwe twĩmwendea ũtukũ wa kwaĩla.